ntawd ces kuv pauv koj lub siab os, koj yeej tsis hlub kuv tiag. Es ua cas kuv ho tsis hlub koj mas? Nej mam tuaj Meskas Fab Kis xwb, nej tsis kam tuaj yuav zoo li peb ces ntshe koj tsis hlub kuv tiag. Ua, es kuv tsis tua koj xwb koj tseem tu siab kuv thiab ntag. Cov neeg ntawd cov neeg yus tua mus kuv cov yeej ntsuab. Qhov yus tus hlub yus txhob tua, yeej ntsuab mas yus pom lawv, yus tsis tua lawv ces lawv tua yus, ho koj tias kuv sib hlub, hlub no ne. Ne, koj niag ruam, koj mus tsev nyob los ncig siab haus li. Ruam cas? Nyob tshav rog los twb tsis paub tua rog li. No twb tias tshav rog no yog, muab piav txwv mas no yog, no twb tias tshav rog no yog tshav ua si tshav thoob thiauj, ncig teb ncig chaw xwb ne. Koj ces mus tsev os, coj tsuj mees los tsis tsuj mees li.